Unidade Tránzitu Nasionál no Munisípiu Dili relata ona dadus kona-ba motór ilegál sira ne'ebé sirkula iha sidade laran ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa informa asuntu ne'e hafoin enkontru koordenasaun ho liña ministeriais ne'ebé responsavel ba transporte públiku iha salaun enkontru MTC Caicoli, Dili, kinta-feira loron 18 fulan Jullu tinan ne'e. Tuir nia, enkontru ida-ne'e foka ba asuntu rua, hanesan kona-ba motór ilegál sira ne'ebé kontinua sirkula iha rai-laran, aprezenta ona ba Ministru Transporte no Komunikasaun hodi halo desizaun polítika. Enkontru ida ohin, enkontru koordenasaun liña ministeriais hirak ne'ebé maka responsavel ba iha transporte iha via públika. Portantu, ita enkontru ohin ne'e, ita ko'alia asuntus rua. Asuntus ida maka ita ko'alia kona-ba, ita haree kona-ba motór ilegál sira ne'ebé maka ita rejista ona. I númeru ne'ebé maka ita aprezenta ba iha Exelénsia Ministru Transporte Komunikasaun, atu bele hetan desizaun polítika. Portantu, husi parte tránzitu ita mantein katak motór hirak ne'ebé maka ita rejista, ita hato'o tiha ona ba iha Ministériu Transporte Komunikasaun. Ida-ne'e maka ita husu para atu bele hetan desizaun por escrita husi parte governu, hodi nune'e Ministériu seluk atu bele ezerse sira-nia kompeténsias karik maka husi parte alfándega, motór hirak ne'e atu bele bá selu taxa ne'ebá, depois hotu tiha, depois lori ba iha parte DNTT, atu bele rejistu, hodi hetan sapa matríkula no mós iha dokumentus kona-ba motór hirak ne'e. Portantu, iha mós hanoin balu katak motór barak mós seidauk rejistu, husi Polísia Tránzitu, iha ne'ebá ita ko'alia katak desizaun sira tenke ser tun lai, hirak desizaun 4747 ne'e, desizaun ne'e iha tiha lai. Depois maka ita atu bele loke tan inskrisaun ba iha motór ilegál sira-ne'e. Maibé ho nia durasaun tempu ne'e maka badak. Maibé atu bainhira ita seidauk fó sai, maibé ne'e hanesan informasaun de'it. Hatán ba kestaun ne'e, Diretora DNTT Maria Antónia Vitor dehan, motorizada barak mak sei sirkula ho ilegalmente, no seidauk rejistu iha DNTT. Tanba ne'e husu ba motorista sira ne'ebé mak uza motór ilegál, tenke tuir inskrisaun ne'ebé mak DNTT halo, inklui mós tránzitu sira. Atu ko'alia kona-ba motór sira ne'ebé mak durante ne'e tama ilegál, seidauk rejista i sei sirkula ilegalmente. Hanoin, iha primeiru enkontru ami hala'o tiha ona inskrisaun ne'ebé mak Polísia Tránzitu halo, hala'o tiha ona ne'ebé ita halo rejistrasaun ne'e, inklui mós RAEOA ETICE ne'e, ita iha 4747 motorizadas ne'ebé mak rejista tiha ona iha Polísia Tránzitu Nasionál. I agora daudaun ne'e ho totál ida-ne'e, ita buka solusaun oinsá para atu bele rezolve sira-nia problema ne'e. Entaun, ohin, husi parte Ministériu tolu ne'e, diresaun sira tuur hamutuk para oinsá bele solusiona para atu haree fila fali ba númeru ida ne'ebé mak rejistadu tiha ona. Ba solusaun mak ne'e ohin husi parte tránzitu ne'e, ida-ne'e desizaun ida ne'ebé mak kumulativa, ne'ebé husi parte Ministériu tolu ne'e tenke foti. Entaun ita deside katak ita sei loke tan atu ita-nia komunidade ne'ebé mak karik seidauk rejista, tanba ohin informasaun barak mós iha katak sira atu bá rejista iha polísia, maibé sira ta'uk tanba sira durante ne'e sirkula ilegál. Entaun ita fó tan espasu, hanoin espasu ida-ne'e mós ita labele loke tan tempu barak, i labele liu 15 dias, atu nune'e ita-nia komunidade ne'ebé mak seidauk mai halo inskrisaun iha polísia, sira bele mai halo inskrisaun para depois ita bele haree fali rekizitu saida mak ita sira preenxe para depois bele halo rejista ba sira-nia motór sira ne'ebé mak durante ne'e kritika. Se ha'u hanoin, rekizitu sira, orsida husi parte tékniku sei haree ne'e. Tanba ita haree fila fali ba Dekretu-Lei númeru 64 ne'e, motór sira wainhira tama ne'e tenke preenxe rekizitus ne'e. Por ezemplu, sira tenke dokumentu, sira tenke selu alfándega, sira tenke halo pedidu de importasaun mai iha Diresaun Nasionál Alfándega, para atu nune'e sira bele mai rejista sira-nia, maibé agora sira-ne'e tama ilegál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.